Chin Connection le thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni September ni 17 2025 tlawngkan i thum zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Chin Brotherhood CB lawng in Chinram an hruai thei. Kem line ralhrang pariat an kap that. Ralhrang pawl nih an cah lo thu an phuang aw. Israel in leilam in Gaza khuapi an sim thok ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Chin Brotherhood CB lawng in Chinram an hruai thei. Chin ramkulh sungah Chinland Council pawl cu ramkhel thu lawng an thiam, raldo dan an thiam lo, raldo lam khal ah hmuhtonnak an nei lo. Curuangah ziangte hmanh in Chinram an hruai thei lo ding. Curuangah Chinram hruai theitu cu Chin Brotherhood pawl lawng an si. Rinsan tlak loin upat an tlak lo ruangah Chin ramkhel thu ah kan i Chin Brotherhood CB pawl in kan hruai ding. Dothlennak caan sungah CNF CNA pawl cun ramkhel thu lawng an fehpi ruangah ziangtik hmanh ah ral an neh dah lo ding tiah CDF Mindat i hotu Salai Thang Phe cun a chim. CC le CB karlak ramkhel thu le raldo dan i thusuhnak an tuahmi ah Salai Thang Phe cun CB ramkhel lam ah kan thazaang a mal deuh a bang nain raldo lam ah kan cak i khuapi tamzat kan la thei zo. CB kan dinnak kum khat luanfang lawng a si lai ruangah pawlkom pakhat le pakhat karlak ah ziangtin kan feh tlang ding, ziangtin hma kan la ding timi kan ruat rero lai fang a si. Ziangtin hmalaknak kan nei ding, ziangtin ralhrang kut sungin ram kan la thei ding timi tu fang ah kan ruat rero lai. Asinain CB in Chin ramkhel thu cu a hruai ko ding. Cucu za ah za ka sim ngam. Zovek pawlkom khal in Chin ramkhel an hruai thei lo ding. CB lawng in kan hruai ding. Cucu dik tak i ka tong ngammi a si. CNF CNA pawl cu ramkhel thu lawngah an cak. Dothlennak caan sung ramkhel thu an buai tuk ruangah ziangtik khal ah nehnak an hmu dah lo ding. 2010 in 2015 kum karlak i ramkhel thu an rak fehpimi cu a dikmi a si ko. Thi le thau pawl in ralhrang kan do rero lai ah nuam bang sai ramkhel thu an rak tuah reromi cu thil cang thai lomi rori a si. Ral kan do hnu lawng ramkhel thu tuah ding. Ral do lo in ramkhel thu lawnglawng kan tuah a si le ziangtik hmanh ah kan ṭhangso lo ding. Anmai lamzin cu an sial thiam zet. Asinain an feh dan a dik lo. Mipi pawl khal kan ṭhangharh a cu tuk zo. Curuangah tuisun ni tiang Hakha le Thantlang khuapi khal a zalen hrih lonak a si. Thantlang ahcun mipi khal an um nawn lo. Ralhrang khal minung malte lawng an si. CNF CNA headquarter thawn khal a nai awt te. Asinain tuisun ni tiang ralhrang pawl cu an vulh thau thluh men. Online par ahcun an ralkap thazaang an pho lang. Tuahsuakmi le pakhat hmanh an nei lo. A rang thei bik i mipi um nawn lonak Thantlang khuapi tal va la tum uh tiah CDF Mindat hotu Salai Thang Phe cun a chim. Kem line ralhrang pariat an kap that. Sagaing ramṭhen Mungyua peng, Mungyua le Mandalay lamzinpi par i ralhrang council pawl umhmun khuarnak Mungsuitu kem cu dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in luhchin an dap i ralhrang umhmun khuarnak an laksak thei tlun ah ralhrang minung pariat an thenfai i ralhrang council pawl he nih sin ralthawm meithal zung ah an laksak ngah thu hmunram ralhmai thuthang cun an sim. Dothlennak sualtu mipi ralkap pawl an sim dan vek a si le September ni 16 zinglam nai 4 le minute 35 hrawng ah Mungyua peng, Mungyua le Mandalay lamzinpi par i ralhrang council pawl umhmun khuarnak Mungsui khua kiang i hmun pakhat cu kan i dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in luhcil in kan do. Kaphnih karlak doawknak nai pakhat a rei hnu ah ralhrang council pawl umhmun khuarnak cu felfai zetin kan la thei. Ralhrang kem luhcil i kan domi ah ralhrang minung pariat kan thenfai ngah i meithal zun nga le cerek khamnak lukhum pahnih, angki zun hnih, kabai cerek telin a dang raldonak hrenghman pawimawmi khal kan laksak nga. Doawknak hi zinglam nai 4 le minute 35 in kan thok i nai 5 hrawng ralhrang kem kan laksak. Ralhrang kem khal kan la fel. Ralthuam meithal le cerek khal kan la nga. Cui tlun ah ralhrang minung pariat kan thenfai thei. Hi ralhrang doawknak kan fehpimi ah kan i lamkhal minung panga in hriamhma te nau an ngah. Zinglam khua a hong van in raldo bawm in rasuaktu ralhrang pawl an rat khen ruangah kan i khaldung lam ah kan sipsal. A tlun i ralhrang hmun kuan ah luhcil i dotu mipi ralkap pawl tla cu Mungyua District Battalion 24 hoha nakin Chin Tui Brother le hmunram um mipi ralkap pawl cangkhawm in an domi a si. Tufang ralhrang kawngsil pawl cun an umhmun kuan ah kem an sun zo ruangah lamzin an phit i ralhrang thazaang kum tam zet thawn hmunram kilhimnak an tuah. Mungyua le Mandalay lamzin pehtlaihawknak pi cu ralhrang kawngsil pawl nih an phit. Lamzin hriakhat ah hrantang kan tam zet. Motor zakhat tlun lamzin ah kan tang. Hriakkhap motor cu kirsaltu kha an um. Davawknak a suah ruangah lamzin an phihmi a si. September ni 16 zanlam thim hnu zong tiang lamzin an phit hrih lai tiah khualtlawngtu mi pakhat cun a chim. Ralhrang pawl nih an cah lo thu an phuang aw. Myanmar ralhrang council pawl in dik lo zati an thuneihnak dikternak dingah le hngetkhohter ding tumtahnak thawn hrilawknak an tuah theinak dingah state of emergency pawisuak thu suah in nasa takin dohawknak an fehpinak ramkulh le ramṭhen pawl ah an ruah vek le an tumtah vekin hmalaknak an tuah thei lonak, an ruah vekin dohawknak an fehpi thei lonak, sunzatlak an tonmi, hrilawknak tuah thei dingin dohawknak an fehpi nain an hlawhchammi, sunzatlaknak an tonmi le hrilawknak an tuah thei lo ding thu anmah tein an hnukdawk aw. Khatlam zongah ral an neih lo thu anmah le mah an mualpho ter. Cuih thu cu ralhrang council kut hnuai i Union Election Commission pawl in September ni 16 zan lam ah an phuang. Ralhrang council pawl i Union Election Commission lam cun Myanmar ram pumpi huap i ramkulh 56 Hluttaw vote hmunram 121 pawl ah hlawhtling zetin hrilawknak an tuah thei sal lo ding thu a liamcia September ni 14 sun ah khan ca an rak chuak. Hrilawknak an tuah thei lonak ding hmunram pawl hi poisuak thu, state of emergency thusuah an rak tuahnak hmunram pawl a tel. A hleice in thuneihnak latu ralhrang council pawl in state of emergency thusuah an rak tuahnak ramkulh cu sirhsan in hi ramkulh 56 ah ziangti hmanh in leilam in dohawknak an fehpi thei nawn lo ding. Hrilawknak an ṭheh hnu lawngah leilam in dohawknak fehpi tum an bang tiah CDM ralbawi Zing Yaw cun a chim. Ralhrang council pawl in hmunram an luah thei lonak, sunzatlak an tonnak, hrilawknak an fehpi thei lonak ramkulh pawl tla cu Kachin ramkulh ah pengpi pali, Karenni ramkulh ah pengpi pathum, Chin ramkulh ah pengpi pali, Sagaing ramṭhen ah ramkulh pahra, Magway ramṭhen ah ramkulh panga, Mandalay ramṭhen ah ramkulh pathum, Yakha ramkulh ah pengpi pahra le Chin ramkulh ah pengpi 17 pawl an si i hi hmunram a tam sawm pawl cu dothlennak sualtu mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sung an lak theimi le anmah i controlnak hnuai an ret theimi hmunram a si ruangah ralhrang council pawl in hrawkhrol zetin state of emergency thusuah an rak tuahnak hmunram pawl a si. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Myanmar ram sung hmun tinkim i sunzatlaknak an ton ruangah an sunzomi ramkulh le ramṭhen pengpi pawl lak tuh sal an tum. Cutin a liamcia July ni 31 sun ah ramṭhen le ramkulh pakua sung i pengpi 63 cu poisuak thu state of emergency thusuah an rak tuah. Cui poisuak thu a rak suahnak hmun pawl ta cu Kachin ramkulh ah Suampaya Buan, Suiku, Injinyan, Sawhlaw le Chipui khuapi pawl an si i a tlun i tarlangmi sungah Suiku lo hmuahhmuah ralhrang council pawl cun silawknak tuah thei an tum lo. Ral kan sung rori a si tin an sim. Karenni, Kaya ramkulh sungah Siataw, Phasawng, Meseh le Chin ramkulh sungah Kanpetlet, Thantlang, Tonzang, Mindat le Falam pawl an si i Karenni ramkulh pathum le Chin ramkulh sung i pengpi pathum, Paletwa le Chin Brotherhood pawl in ralhrang council kut an lak thei hnu amai controlnak hnuai an ret theimi Matupi, Kanpetlet, Mindat khala ralhrang council pawl cun hrilawknak an tuah thei lo ding thu an sim. Chin ramkulh Falam khuapi hi Chin Brotherhood le hnaṭuanpi pawl in ralhrang council kut sung in an lak theimi a si nain Chinland Council pawl in CNDF le Chin Brotherhood kut sung in an lonh hnu ah ralhrang council pawl cun Chin ramkulh Falam pengpi sung khal ah hrilawknak tuah an tum. Hrekkhat ahcun Chinland Council pawl in ralhrang council kut sungah Falam khuapi an biasal ko ding ti a simtu khal an um. Cuvekin ralhrang council pawl in state of emergency thusuah an tuahnak ramkulh a tam sawm pawl cu ral kan neh lo, kan cat thlarori a si. Curuangah hrilawknak kan tuah thei lo ding tiah thusuahnak an tuah nain an sunzomi ramkulh le pengpi hrekkhat ahcun ral hmai ong in a sasawn in dohawknak an fehpi tum in a lang tiah operation lam i zunzoinak tuahtu pawl cun an sim. Sagaing ramṭhen sungah cun ramkulh pakua ah ralhrang council pawl in state of emergency poisuak thusuah an rak tuahmi sungin Kawlin, Kanile hmunram ah Thai, Indo, Pinlebu, Pale, Dipehin, Khin U le Watlet telin ramkulh pahra sungah hrilawknak an tuah thei lo ding. Cui tlun ah Makui ramṭhen sung i Pau, Miai, Saw, Thilin, Yisacu le Mandalay ramṭhen sung i Mukuk, Sihku peng, Nganzun peng pawl khal poisuak thu state of emergency an rak phuan vekin Nganzun chan ah Nuathu GIO ter in hrilawknak an tuah thei lo dingmi ramkulh sungah ralhrang council pawl cu an siartel. Cui tlun ah Yakhai ramkulh sung i state of emergency thusuah an rak tuahnak Yanpe, Pauhtaw, Pungna Cun, Yate Tawng, Kua, Hmiau U, Tan Cuai, An le Tawngkuk peng sungah Kua, Tan Cuai, An le Tawngkuk pawl ah hrilawknak an tuah thei lo ding. Chin ramkulh sung khal ah Nammatu, Mabing, Kuatkhai, Nankhan, Tingni, Kuanlung, Nansan, Mantung, Hupung, Laukai, Kungcian, Mumik, Ceuhme khuapi, Tibaw le Maila peng pawl hi ralhrang council pawl in state of emergency thusuah an rat tuahnak a si nain hrilawknak an tuah thei lo ding thu an phuang. A tlun i ramkulh sungah Ceuhme, Tibaw pawl tan in Pansan, Pankhan, Naphan, Maimaw, Panway pawl an aiawhter i Nammatu, Maping, Kuatkhai, Nankhan, Tingni, Kuanlung, Nansan, Mantung, Laukai, Kungcian, Mumik le Maila peng tel in ramkulh 17 ah hrilawknak an tuah thei lo ding. Asinain Kachin ramkulh sung ralhrang council pawl in state of emergency thusuah an rat tuahnak Kawlkarik le Tian Sikci peng pawl cu Union Election Commission lam cun hrilawknak kan tuah thei lo ding tiin thusuahnak an tuah lo ruangah a ra lai dingmi December ni 28 sun ah ramkulh 102 sungah hrilawknak a ṭhenkhannak tuah thei dingin hmalaknak an nei rero lai tiah Operation lam i zunzoinak tuahtu lam cun an chim. Israel lei lam in Gaza khuapi an sim thawk. Palestine Gaza hmunram Gaza khuapi cu Israel ralkap pawl in leilam ihsin an sim thawk zo tiah ṭuanvo neitu pawl cun an nemhnget thu an chim. Israel Defense Force IDF i ṭuanvo neitu mi pakhat cun Gaza khuapi lenglam deuh i kan umnak ihsin zanṭim lai ah Gaza khuapi sung kan luhcilh zo. Nasa sawn in dohawknak kan fehpi sinsin ding. Tuvek in Gaza khuapi sung kan luhcilhmi hi timhtuahnak felfai kan neih hnu i kan fehpimi a si. Leilam i raldotu pawl hrang kilhimnak laksak dingah raldohnak vanzam le van ralkap pawl thawn komkhawm aw in fumfe zetin kan fehpi i kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl kan do thok rero zo. Kan tumta bikmi cu kan ral a simi Hamas ralthuam kai kan cimih theinak ding Gaza khuapi sin kan dawihlo thlu theinak ding a si. Kan i Israel IDF pawl hin Gaza khuapi sung i Hamas ralthuam kai le an hnaṭuanpi pawl thawn komkhawm aw in ralkap 3000 hrawng in in do ding ti kha kan thei. Asinain kan ṭih lo. Hmai kan nor ding i kan ral pawl kan cimit ding tiah Israel IDF i ṭuanvo neitu mi pakhat cun a chim. Harzi thuthang pawl cun tufang ah Israel ralkap pawl cu Gaza khuapi sungah an lut zo. Dunglam ihsin raldo bawmtu ding pawl khal Gaza khuapi an neih rero zo. September ni 16 zanlam tiangah Israel IDF pawl cun Gaza khuapi sung i zatek sungah 40% an control zo tiah an chim. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung panin leilam i dohawknak an fehpimi par ah United Nations UN milai covo ngah theinak hmunpi pawl cun Israel ram pawl hi mi thattu an si. Dan le dun fumfe zeihmanh nei loin dohawknak an fehpi tiah an mawhpuh. Hi thu ah hliakhlaitu Commission Chairman Navi Pillay cun phunhnam that thlu dingin lungkimnak an nei ti in mawhpuhmi ruangah in mawhpuh vek rori in Gaza khuapi sung i kan ral a simi Hamas ralthuam kai pawl cimit dingin tumtahnak kan nei. Israel ram sung ramdang pehtlaihnak hmunpi pawl khal in UN pawl i in mawhpuhmi par ah an lungawi lo zet. A dik lomi a si ruangah kan hnong a si tiin an sim tiin hliakhlaitu Commission Chairman Nevi Pila cun a sim. Cuvekin Israel Defense Minister khat cun dohawknak mesa al rero zo, kan thok zo, IDF pawl in kan ral umnak inn ṭhaṭha pawl an siatsuai an luhcil. Hi kan misin kan ṭheh hlan lo dung kan sip nawn lo ding tiah Israel Defense Minister Israel Khan cun amai social media cahmai par ah a ngan. IDF sung i Aramaic ṭong i thuphuangtu ralbawi Avichai Adre khal in IDF pawl in Gaza khuapi sung i Hamas ralthuam kai pawl umnak inn pawl an siatsuah rero zo. Gaza khuapi cu ṭih a nung zetmi dohawknak hmunram a si. Khuapi sung i nan um hrih a si ahcun nan nunnak hrangah nan him nawn lo ding tiah a sim. Gaza khuapi sung mipi pawl cun Israel ralkap pawl in leilam i dohawknak an fehpi hlan ah nasa takin bom an thlak rero zo tiah an sim. Israel ralkap pawl in Gaza khuapi sung mipi pawl hnenah thupek an suah hnu Gaza khuapi le a kiangkap i minung ting hraleng pawl cu hmun himnak lam panin ral an tlan ṭheh. Khuapi sung i a um hrih laimi Palestine mipi pawl khal a ranglam in Gaza khuapi suahsan dingin ralrinnak an pe. UN pawl i hminsinnak an tuahmi ahcun kan dungtha sungah Gaza khuapi sung i minung 140,000 pawl cu beunak hon ral an tlan ṭheh zo. Hi beunak hon ral tlantu sungah nauhak pawl cu tuamhlawm awknak ṭha tein an ngah thei lo tiah UN lam cun an sim. Ṭum tampi harsatnak a tongtu nauhak minung ting nga pawl cu hell ram pakhat ihsin an suak zo. Tu ah hell ram dang sawn ah an thleng sal lala zo tiah Ikram le Reuter thuthang cun an tarlang. Israel ram Prime Minister Benjamin cun Gaza khuapi sungah nasa zetin dohawknak kan fehpi zo. A ṭulsammi pawl kha kan pe to vivo ding tiah a sim. Israel ralkap pawl in leilam in dohawknak an fehpimi hi America ramdang pehtlaihtu minister Marco Rubio Israel ram ihsin a tlun hnu ah tuvekin doawknak an fehpimi a si. Marco Rubio cun Israel ram hnenah a dinpinak a langhter tiah AFP cun an tarlang. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.